Jishu Khristawui mingli, arui ngathor message hi nganāda khalei nathum saikorali, ringkaphā zimiksho, Avāvawui zimiksho nathum saikorali wish sāda lei. Happy Father's Day. Ithumna theiya kaja, okathuiwui thotchanli khayang tharan, Father's Day hi katharan haophok, kathāda mayonphok, apam kachili khipāna kathāda mayonphok kaji hi ithumna khararchanli teomeikha da yangsei. Khararchanli khayang tharan, Father's Day kaji hi apong khani eina, apong khaniwui khararchan eina hithāda mayonphoka. Rimeikapta June 19, 1910 li Washington State li Sonora Smart Dodd kaho shanao ana mayonphoka. Kathāda Sonorana Father's Day hi mayonphokhala jilaga, Sonorawui avāva hili William Smart Dodd da hona. A hi khamathā mina, kaphā mina. A hi Civil War atamwui raimi akha sālaga veteran, Civil War wui veteran na. Chieina apreiva̱na nao tharuk railaga, naolāk eina apreiva̱ hi okathui eina kānthuihao thihaowa. Chieina Sonorawui avāva Smart Dodd na nao tharuk chi avāla sā, avāla sāda ana chotlāk eina Washington wui farmhouse chili naobingli ana ngaoka chitheilaga, awui naongalāva Sonora Dodd ana machuklaga, chithāda avāvawui zimiksho chi khamayon haophoka da khararchan akha, view khangatei akhana chithāda haophoka, khangatei akhana khipāna kathāda haophokhala jilaga Grace Golden Clayton da, ana Fairmont, West Virginia li July kachāngwui tarik 5, 1908 li Methodist wui church akhali mayonphoka da hānga. Kathāda mayonphok haokhala jilaga avāvala zanglaga atam chitharan, kala shilāk kahaiya, a deadly mine, bomb ngokhailaga chili avāvala zanglaga mi 361 thihaowa ji. 361 thihaowa. Chili avāvala zanglaga thikahaiwui vang eina ana chithāda avāvali leikashiwui phaningphung sāda Father's Day chi mayonphoka da hānga. Chieina 1924 li US wui President Calvin ana Father's Day kaji hi national wui holiday sāda ana chithāda vaoshokda mayonphoka. Khaleilaga 1966 li President Lyndon B Johnson ana executive order akha shoklaga third Sunday June hi official sālāk eina Father's Day da mayon. Kachithā sālala until 1972 atam hili, 1972 atam hili US wui President Nixon awui administration atam chili Father's Day hi katharan official sālāk eina mayonra khala jilaga national recognize kasā sāda June wui third Sunday hi okathui apam hupvali chithāda President Nixon na vaoshok athishurda chithāda Father's Day chi mathang mathang mayonphok. Achila ithum June wui kakathuma Sunday zimiksho hi ithumna Father's Day sāda hithāda mayonda lei. Chieina avāvawui zimiksho hili leikashiya church wui avāva sāda lei. Nathum saikorali Varivarana lumashanmida, phasāli kakhanang kakazā lam maleiaranu, phasā khamathā eina Varivarawui thangkhamei award chila ngarumsangmida shimkhurli kaphā eina mungshap khavai pangshap chi sangmiranu. Kaphā achuk kapaiya avāva. Ithumna Bible apam akha yangsa. Proverbs chapter 4 wui verses 1 and 2. Proverbs chapter 4 wui verse 1 pāphoka. O inaomayara, avāva akhana tamkachithei nganālu, machuktheishap khavai nganākhui kazatlu. Kajiya ina kaphā ningkhami khamina. Kaphā ningkhami khamina, iwui tamkachithei hi mahorhailu. Hi avāvawui tamkachitheina. Hithāda Father's Day hili mi kachungkhana khamatui chitharan, awui kaphā qualities, awui good qualities, kaphā qualities hili kachungkha chieina avāvawui kaphā qualities hili matuingaroka. Kaphā achuk kapai avāva da chiwui qualities chili machukngaroka. In fact, arui ngathor message nganāda khalei avāva khipākha okathui hili a perfect dad, achuk kapai avāva kaji hi khipākha okathui hili maleimana. Maleimana. Miwui miktāli yanglaga aphāmeikapa, avāva saikorawui ngachaili aphāmeikapa kajiva leisālapai. Kha Varivarāwui miktāli mikumo ithum saikora hi achuk kapaiya, peichao kahaiya, kashung chao kahaiya avāva khipākha maleimana. Kha kaphā kashung chao kahai avāva kaji hi katongkha ithumwui ningkachāngna, ithum saikorawui ningkachāngna. Chieina kaphā avāva kaji hi ithumna khamachuk chitharan ila kaphā achuk kapaiya, a perfect father kaji hi ila ikhalatta mahāngpaimana, ila maningmana. Chithāda sāda okathui hili mi khipākha ava peichaowa, awuili achuk peichaowa, awuili kaphā katonga lei da avāva katonga hi, chikathā khipākha okathui hili maleimana. Okathuili leida khalei avāva ithum saikora, we make mistake, tons of mistake. Ithum kachungkha shida ithum mistake sāya, kachungkha shida ithum mirin kharing hili khayon matuilāng kahai, sālāng kahaila leipapama. Kha saikora chi ithum phāmeida ringphākhavai hotnāda khalei avāva rāsera. Chieina ithumna point akha khani azingli hithāda yangsa, Bible hiwui, Bible verse hiwui through eina. Avāva hiva, kaphā avāva hiva, chukkapai kaphā avāva hiva naongarābingli leishi. A father love his children. Avāvabing hiva awui naongarābingli leishi. Ithumna Bible li khayang chitharan, "For God so loved the world." Varivarana okathuili leishinaoda, da ithumna John chapter 3 verse 16 li kapā chitharan samphanga. Hina, thāda fascinating sālāk kahai fact chiya khikhala jilakha, naongarā ithumbing hi, the moment you are born, na kapharā chitharan, nashāva, nashāvāna, matailāk eina leishi. Nali pharā kakhui, nali pharā kapharā chitharan, nali leishi. In fact, chimang maningmana, avawui naopumli leida leilakha eina tangda, haokaphok eina, avāvana nali leishi. Avāvana nali leishi. Avāva kachungkha avawui wuklungli leida leilakha naoli khararchan kasā, naoli tui khamatui, chikathāla mavāpapam. Ithumwui alunglila chithāda kasā mi avāva kachungkha zangda leira. Chithāda sāda, arui ngathor eina hāngngai point va, nao chi avawui maka eina pharākashok eina avāvana nao chili leishi mavāmkhui. Khiwuivang? Nao china leishikhavai khikhala ana earn sākahai maleilākranga. Nao china leishikhavai khikhala earn sākahai maleilākranga. Thāsālala nao chili avāva kasāda leishi. Khiwuivang? Khiwuivang khala jilaga nao chi avāvawuina. Avāvawuina. Kala chimang maningla, nao chi kapharā atamli leikashimang maningla, ana thangthang rarsang maman, haksang maman, rarsang mamanlaga, na leida leilakha eina tangda, nawui nao chili na leishira. Nawui nao chili na leishira. Nawui naona nawui mirinli avāva kasāda kayākha disappoint sāsālala, kaphaning, nali ning sāsi khangasak kayākha disappointment nawui mirinli khuirāsālala, nao chili na leishira. Marakhali avāva kasāda, ya, naongarābing hi hāngmachinlala, hānglala, hak makatā, hāng makhanganā, masālu jilala sāhairasā. Chitharan avāva kaikhana thāda disown sākhangai atamla okathui hi makhalei, maningmana, leipapama. Kha thāsālala, alungwui alungli avāva kasāda nao china kayākha chakshi sālala, nao chili leishi. Ina shitsanga, ina phaninga, ithumwui alung hilila avāva khipānakha naongarāli maleishimana. Iwui nao hipa hili maleishingaimana kaji maleisāmara. Avāva ngarāna naongarā saikorali leishi. Leishi. Iwui naongarāli maleishimana kaji hi avāva khipākha okathuili maleisāmara. Kha problems va hina, avāva kasāda, mayarnao kasāda, avāva kasāda problems va hina. Naongarā kachungkhana avāvana leishi kaji makathei hi. Naongarābingli avāva kasāda ina leishi kaji hi ithum express kasā vāna. Avāva kasāda ithum express kasā vāna. Shanaova avā kasāda naoli express kasā hi chara shoklaga, ngahuilaga, iya inao nali leishi kaji hi chungkhamei avana naongarābingli express sāi. Avāva kasāda i mayarnao sāhaokida, iwui mitli chara mashokngai, naongarāwui mangāli chara mashokngai. Chithāda sāda naoli ina leishi kaji hi mayarnao kasāda avāva kasāda expression, express kasā hi vātlāk. Chiwui vang eina naongarāna, avana naongarābingli leishikhamei thai, mina khangashanna. Kha maningmana. Avāva ngarāwui leikashi hila, naongarābingli leikashi hila, mirin eina tangdala chihomishapra da shitsang. Mirin eina tangdala chikatmishapra da shitsang. Avā akhana nao akhali sāmiki kaji, kala awui leikashi chi chiyākha eina tangda avāva kasāda naongarābingli leishi kaji hi arui ngathor eina message nganāda khalei naongarābing saikoralila phaptāngasakngaiya. Ithumna Father's Day kaji hi national celebration sāda June kachāngwui 19, 1924 li President Calvin Coolidge ana hithāda vaoshoklaga June kachāngwui 19 hili avāvawui zimiksho Father's Day da mayonphoka. Kha naolāk eina hithāda ithumwui Sonora Dodd awui efforts, ana kayākha, Sonora Smart Dodd, awungalāva hina avāvali Civil War wui veteran akha sāda, avāvali avana thaklāk eina nothailaga, nao tharuk chi avāvana thaklāk eina naokada khalei chi naongalāvana theilaga, awui efforts eina ana thangkha Father's Day hi kathāda haophok khala jilaga, 1909 wui ngathor akha hi Mother's Day wui sermon, ana bench li pamlaga, congregation li bench li pamlaga, Father's Day wui sermon hi ana nganai. Ana kasai ka Father's Day wui, Mother's Day wui sermon hi, avawui kaphā, avawui zimikshowui sermon hi nganā mamānlaga, ana ashāvāli phaningung. Khiwuivang khala jilaga, nganuida leilaga ashāvāva kānthuikahaina. Avawui kashi kaphā a tarākha matheimana. Avāna chotchāngda ot sāda khalei. Avāna avala sā, kongphei kongphang ana pheo, shimla ana sāmathā, zātham hanamla ana hāng. Ana katonga sāda khalei chi Sonora Dodd na avāvawui activities katonga chi recognize sālaga phaningunglaga, yo, avawui zimiksho mayonakha, khisāda avāvawui zimiksho Father's Day hi mamayonpaikida, da ana chithāda awui efforts eina haophok mamānlaga naolāk eina President Coolidge ana designate sāmida third Sunday hi, June kachāngwui third Sunday hi avāvawui zimiksho da celebrate sākaphok. Chieina chi avāvawui zimiksho Father's Day kaji hiva, a Father's Day give us a chance to honor those who stand at the helms and lead their families through life battles. Mikumo ithumwui mirin hi, ishi shimkhurwui mirin, ishi shimkhurwui mirin hi, shimkhur akha sāda, family akha sāda ithum battle kachungkha ngarar, rai ngarar, rai khangarar kajiya, spiritually, physically, mentally, chang, shimkhur akhawui kashok kazang, kathāra, khi hāngzāra, asham ngazinla khi hāngzāshi, akhama kathāra, inaongarābing hi kathāra, athumwui future kathāda, naongarā nganuida leilakha eina tangda athumli lairik kachili tamngasakra, kathāda sāngasakra, kachikathā mi ngasāngasakngai kaji hi, avāva kasāda role haklāk eina khuilaga okthui kharā hili, aja zimiksho hi, Avāvawui zimiksho Father's Day kaji hi, ava ngarāna thānlaga, naongarā hupvana avāva ngarāli chance to honor. Avāva ngarāli khayākashi zimiksho, khayākashi kachithei zimikshona. Thāda avāva ngarāwui zimikshona chieina harnao akha tukhuilaga, keithengli market li shoklaga, sānao akha lokhuilaga, thāda hāngmilaga, thāda mikazā mashapmana, chimang china mashapmana. Avāvawui zimiksho hili iman Happy Father's Day. Avāvawui zimiksho hili ishāvā, nana chotchāngmikahai saikorawui vang nali ningshida hāngkhami zimiksho, avāva hili honor kasā zimiksho, khiwui vang khala jilaga shimkhur, nashi shimkhur, ishi shimkhur hi atam hiranka, avāva akha sāda ana awui akhong hili phungrākahai, awui akashan hili ana phungrākahai, ana ngatinglaga shimkhur hi phungrākahai. Ithum aja Jingkachāngwui third Sunday hili avāva hili maningshimimala? Avāva hili ithum ningshimi. Apong kachungkha eina avāva ngarāli ithum ningkashi mingayi. Ithumna Bible li khayang tharan, God love his children. Varivarā hi ithumwui avāvana. Varivarāna awui naongarābingli leishi kaji hiva fact na, Bible na hānghai. Varivarāna awui naongarābingli leishi. 1 John chapter 4 wui verse 19 chili pākha, "We love because he first loved us." Ithumna Varivarāli leishi, khiwui vang khala jilaga ana ithumli ringphākapta leishi. Ithumna ali maleishirimana, Varivarāna ithumli leishiri. Ithumna Romans chapter 5 wui verse 8 chili pākha, "But God demonstrate his own love for us in this, that while we were still sinner, Christ died for us." Ithumna morei phungda leilakha, morei sāmahungda leilakha, Varivarāna ithumli awui leikashi chi demonstrate sāi. Awui naomayara chi okathuili ithum nawui morei, iwui moreiwui vang eina thimi. Varivarāna ithumli leishi khiwui vang khala, ithumna ali leishi khiwui vang khala jilaga Varivarāna ithumli ringphākapta leishihaowa. Varivarāna ithumli leishi hiva, nao akha sāda avāvana ili leishikhavai da nao china avāvawui kahāng nganālaga, chila sā, hiva hila sāda nao hina kathāda leishikhavai da earn kasā. Chang, avāvana kathāda inao hina ili leishipaira khala, kathāda leishipaira khala da something awui acham aram chiwui eina expect sā thāda, Varivarāva chi mathāmana. Na morei kayākha phungsālala, na mi shaokathak mi sāsālala, na mi khayum mi sāsālala, na phamu kashao mi sāsālala, na makakashung mi sāsālala, society na nali outcast sākahai, nothākahai mi sāsālala, Varivarāwui leikashi hiva complete, constant, unconditional. Varivarāna nali leikashi hiva unconditional. Limit mangvāmana. Maram khikha maleisālala nali thāda leishi. Varivarā hi ithumwui avāvana. Ithum avāva akha sāda, ithumla ithumwui naongarābingli chithāda leishi. Iwui naongarābingna kahāng kayākha manganāsālala, naongarābingna kayākha chakshisālala, mei, kahāng makhanganāwui vang eina avāva kayākha kaphaning kakai lei, kha alungwui alungliva naongarābingli avāvana leishi kaji hi arui ngathorwui message na ina hāngkhangai. Avāva khipākhana naongarāli maleishimana kaji maleisāmara. Ma, kahāng makhanganāwui vang eina avāva kachungkha malung kavāt, anger, kala ning suitā khangasak kahai, ning mahor khangasak leipapamma. Kha thāsālala avāva khipākha never stop loving. Naongarābingli leikashi kuphaira kaji mangavāmana. I, iwui naongarābingli leikashi kuphaira kaji hi mangavāmana. Kala kakathuma point li, God disciplines his children. Varivarāna awui naongarābingli discipline sāi. Rāk, rāk. Varivarā hi ithumwui avāvana. Kha thāsai chilala ithumli Varivarāna discipline sāi. Ithumna khayon khamāng sākahai chitharan, ithumli discipline kasā chitharan ana awui khamathā goodness chieina ithumli discipline sāi. Ithumna atam kachungkha maleithukida ina Bible mapā, tarākha mapāga, kha hāngmiga. Deuteronomy chapter 8 verse 5. Chilila pākha, kathāda avāva kasāda naongarābingli Varivarana discipline sākhala chi samphanga. Proverbs chapter 3 wui verses 12 chilila pākha, awui naongarābing chili, ana leikashi naongarābing chili discipline sāi. Rāka, Varivarana rāka. Chieina Hebrews chapter 12 wui verses 10 to 11 chilila pākha, "Our fathers disciplined us for a little while as they thought best." Ithumna Bible chili mathang mathang pāda kha, Hebrews 12 wui 10, 11 chili pāda kha, Varivarana ithumli, ithumna khayon khamāng sākahai chitharan, Varivarawui eina khalā thuikahai chitharan, Varivarana ithumli discipline sāi kaji ithum mamalaihai. Chithāda sāda naongarā ithumwui responsibility la ithum teomeikha yangngarumsa. Avāva akha sāda naongarābing hili kathāda Varivarana ithumli responsibility mihaida leikhala jilaga, ithumwui responsibility hiva, avāva akha sāda, okathuiwui avāva akha sāda ithumwui responsibility hiva, naongarābingli to bring our children up in the training and instruction of the Lord. Varivarana sāngasakkhangai, Varivarana ringngasakkhangai apong chili, naongarābing chili training khami. Training khami mang maningla instruction, athumli tamchitheilaga chili ringkachithei, tamkachithei, kala chili nganaokakā kaji hi Varivarawui ningkachāng. Varivarawui ningkachāng, kala hi mikumo avāva akha sāda ithumwui responsibility la akha ngasai. Chieina avāva akha sāda ithumwui teaching, ithumwui tamkachithei hi school li mang phokmana, church li mang phokmana, kali kali kha maphokmana. Avāva akha sāda naongarābingli ringkachithei, tamkachithei hi, it start at a young age. It start at home. Nganuida leilakha, nganuilāk eina leida leilakha, hi nawui shimli, nawui shimli, iwui shimli haophoka. Ithumna matailāk kahai Deuteronomy chapter 6 chili pākha, Bible ithumli tamchithei kahai, nawui naongarābingli nana pamkazang chitharan, when we sit down, pamzanglaga pamkhangarum atam chitharan, when we stand up, nana nganingkakā chitharan, ithumli cap akhala mamihaimana Bible hili kayang chitharan. When we walk alone, ithumna shongfali khoreili kazat chitharan, when we lie down, kapi chitharan, when we pass from one generation to the next, instruction of God. Chi Bible na hāngda khalei, ithumna when we sit down, kapam kazang chitharan, nganingkakā atamlila, shongfali kazat atamlila, pikhangarum atamlila, naongarābingli Varivarawui khamashung khangarong hi tamchitheilaga, Varivarawui khamashung khangarong chi instruct sāda athumli tamchitheida, mathang mathang generation rārāda khalei thot thotbing china Varivarali mamalaila theikhavai naongarābing hili tamkhami, tamkachithei kaji hi Varivarana sākahai horzakta avāva ithumlila chiwui responsibility chi Varivarana ithumli mikahaina. Varivarana ithumli mikahaina. Chieina athang ina hāngkahai thāda, avāvawui leikashi hiva, avāvawui leikashi hiva naongarābing katongkhali ngaraichāda leishi. Ali chungmeida leishi, teomeida leishi kaji hi mangavāmana. Ili hānglu jiakha, athang haokaphok point li hāngkahai thāda, mayarnaobing ithumbing hi avāva akha sāda, shimkhur akha kharing hili naongarābingna yangkhayang chitharan avana leishimei thāda thei. Khiwuivang khala jilaga avana na avāva ithumbing hili emotion kasāmei. Chara hi avawui amik eina thakmeida shoka. Tui khamatui chitharan ava ngarāna kha soft sāmeiya. Chithāhaokida ava ngarāna leishikhamei thai. Naongarābingwui mikyanli. Kha naongarābing, avāva akha sāda aruina hili maninglaga hāngkhangaiva maningmana. Tui khamatuili avāva ngarāna rough sāmeisālapai. mik eina chara mashoksālapai, kha avāva kasāda naongarābingli leikashi hiva maraichai. Avana naoli leikashi chiakha avāvanala leishi kaji hi, aja avāvawui zimiksho hili nganāda khalei naongarābing nathum saikorali phaningngasakngaiya. Leikashiya Tangkhul Church Chekonwui avāva ngarābing, hithāda avāvawui zimiksho kharā hi eina ithumli Varivarana mikahai responsibility chi akhongli, akashanli ithum khuiphunglaga, okathui hili Varivarana ili okthuilu jida leilakha eina tangda i mazatrarmala ngaorar, awolaga family hi nali mihaida khalei, ili mihaida khalei shimkhur hi responsibility haklāk eina mihaida khalei shimkhur hi phungshap khavai, Varivarali pangshap khavai khuilaga ithum shimkhur hi ithum thānkhavai sāsa. Kala naongarābing, avana thānda avāvali khayākashi, avāvali honor khayākashi khami, hithāda Father's Day zimiksho hili avāva hili ithum chance to honor, avāvali khayākashi kaji thei. Aja avāva zimiksho hili awui shaikhangai, awui ngavaikhangai, shamkachon lokhami chimang maningla china mashaphaila, thangkachida zingkum akhali 365 days li avāva zimiksho akhamang kashokla, avāvali ithum khayāshilaga, avāva ngarāli ithum khayāshida, avāva ngarāwui einala ithum sokhami samkaphang zimiksho chi ithum sākhavai sāsa da ina shimeikada nathumli arui ngathor message eina matuikhangaina. Avāva ngarā saikora apam hili marāngarumsālala arui atam kashika ina technology wui through eina avāva ngarā saikorawui vang seihā sāmingai, seihā sāsa. He kazingramli khaleiya, ithumli kasā Akhava Ishāvā Varivara, aja okathui ajakhun mati vāshungda Father's Day kaji hi mayonda lei. Church hili avāva akha sāda, a faithful father, a sacrificial father, Varivara church hili kashunglāk kahaiya, makhun leilāk kahaiya avāva kachungkha leida lei. Avāva akhawui responsibility kashanli, kahongli khuiphunglaga Varivarana nali otram ngasakda khalei avāva kayākhala zangda lei. Proho nawui lukhamashan nawui sokhami chi tāshungmida, aja church hiwui avāva sāda khalei saikora hili, okathuiwui pandemic hina sharenlaga leisālala, hikathā atam hili Varivara khipākhawui tungli okathuiwui kazāt kashi, ngatei ngateida kazāda khalei kazāt kashiwui eina Proho nana kanmilu. Kala avāva ngarā saikorali okkapai mirin nana sangmilu. Avāva ngarā saikorali Varivara nana kazingramwui thangkhamei awor chila nana ngarumsangmida, shimkhurli, avali, naongarābingli kathāda treat sāra, kathāda shimkhurli run sāra khala kajiwui thangkhamei awor chila sangmida, Varivara kakashung eina shimkhur chi, nana mikahaiya shimkhur chi thānlaga ringshap khavai, Proho nawui thangkhamei awor, kala avāva ngarā saikorali phasā khamathāna pemting eina nana sangmida, Proho phasā khamathāla nana sangmi, kachikathā avāvawui ngachaili phasāli kakhanang kakazā leihaola, arui atam pungli na raona seihā kasāna, nana sāzamida, Proho phasā khamathāna chipemmida, ringvākida khalei, Proho zingkum hiwui alung hili kaphā eina, kakashung eina, Varivara nali yangkāda ringshap khavai nawui lukhamashan nawui sokhami chi avāva ngarā saikorawui tungli tāshungmilu da saikora hiwui vang Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.